สุดสดใส เพราะฉันจะไปไหว้พระ สร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใส เพราะฉันจะไปไหว้พระ วันนี้วันวิสาขะ ฉันจะไปไหว้พระปฐมเจดีย์ เชิดชูบูชาองค์พระศาสดาข้าอัญชลี พระพุทธประสูติการที่อุทยานลุมพินี วันเพ็ญปีจอเดือน 6 ก่อนพุทธศก 80 ปี วันนั้นตรงกันวันพระวันวิสาขปุณณมี สร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใส เพราะฉันจะไปไหว้พระ สร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใส เพราะ สวัสดีครับ Tôi xin chào hôm nay ngoài chỉ hoàn thành phải nằm từ ô tô tiêu phụ. Hôm nay thôi sẽ khai cho hồ sơ nhà y bơ la tha đời. Võ nay sang thang thi ni thứ ba, ni thứ đáp YouTube. Thôi xin phép thứ ba đang thu, thứ ô sì. สวัสดีครับ Tôi xin chào ทอยเซราทีละพันสกุลเบียดาชครับ 37 ทอยเซ ชาลาบิทูยูทูบเบอร์ทีละพันสกุลเคียร์ งอยทูทูทางฟานำโทโทเวตีโฟ ชื่อเนี่ยมิทุน นูบูคอร์จุดเอียชจุดแดดทูวิสาขบูชา ช่างรอยจุดดอยควาชู ชื่อเอาสิจุดดาเพม เบียเทียมิทุนราทอย วัดพระแก้วดอนเต้า ศรีชาดาราม พระอารามหลวง ชิวดูเวียงเหนือ ทูฮูเย็นเมือง ทินลำปางลาไทยแลนด์ ชูเบียทูโอซี ทุนเหนียวคาเชอร์โฮสตอง นาดูโอซี ทูโอซี ออริทูไทยเซ ไลอีทูโฮสตอง อีทูดูโอซี อีทูดูโอซี ทูเนียมเทียนเฮียช เนียมเทียนเฮียช โอเค โอเค เทียนเดียว ค่อนข้างไทย ดีวิดีโอคลิปผมเนี่ย ไทยสินคีทีทู ที่ไทยสินเปบิทุเกียคี ช่างลาเบดิทูแคชอัน ชีออริทูทูอสิลูซีทู ดูดาวคอยสินเพปราดีนบันสกุลสินเจ้า สวัสดีครับ สินเจ้า ฉันจะไปไหว้พระ วันนี้วันวิสาขะ ฉันจะไปไหว้พระปฐมเจดีย์ เชิดชูบูชาองค์พระศาสดาข้าอัญชลี พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ พระสัพพัญญูอริยสัจสี่ ฝั่งน้ำเนรัญชรา ประชนพรรษา 35 Sārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko Ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ saraṇaṃ gato. Devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahaṃsādhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. อาจารย์มาเมือแล้วครับ Abhasaṃdānaṃ dubbalopabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียด จัญไร หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย หายเสนียด จัญไร บ่ขอตัวนอก บ่ขอตัวใน อย่าเข้ามาใกล้ เสนา มณฑล ออกไป ให้พ้น นอกขอบ จักรวาล vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ พระพุทธคุณัง pacchimarasmiṃ พระธัมเมตัง pacchimarasmiṃ พระสังฆานัง dukkhārogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียด จัญไร หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย หายเสนียด จัญไร บ่ขอตัวนอก บ่ขอตัวใน อย่าเข้ามาใกล้ เสนามณฑล ออกไป ให้พ้น นอกขอบ จักรวาล vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. พายัพรัสมิง พระพุทธคุณัง พายัพรัสมิง พระธัมเมตัง พายัพรัสมิง พระสังฆานัง dukkhārogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha Issāvāsasmiṃ padhammetaṃ, issāvāsasmiṃ pasaṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย หายเสนียดจัญไร พระเคราะห์ตัวนอก พระเคราะห์ตัวใน อย่าเข้ามาใกล้ เสมามณฑล ออกไปให้พ้นนอกขอบจักรวาล vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ labhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ pabuddhaguṇaṃ, paṭhavīrasmiṃ padhammetaṃ, paṭhavīrasmiṃ pasaṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย หายเสนียดจัญไร พระเคราะห์ตัวนอก พระเคราะห์ตัวใน อย่าเข้ามาใกล้ เสมามณฑล ออกไปให้พ้นนอกขอบจักรวาล vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ labhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Ākāsasmiṃ pabuddhaguṇaṃ, ākāsasmiṃ padhammetaṃ, ākāsasmiṃ pasaṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย หายเสนียดจัญไร พระเคราะห์ตัวนอก พระเคราะห์ตัวใน อย่าเข้ามาใกล้ เสมามณฑล ออกไปให้พ้นนอกขอบจักรวาล vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ labhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกัน Dasasālīpaccekabuddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันอ้อมล้อมรอบครอบทั่ว anantarājasemānākhette samantā satayojanasatasahassāni saṅghajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Sabbarogā vinimuttanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย มีคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณดอกเตอร์พระจินดา รัตนาภรณ์ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำปาง เจ้าอาวาสวัดพระแก้วดอนเต้า สุจนาราม พระอารามหลวง คุ้มครองสงฆ์ ประธานสงฆ์ วันนี้ในเวลาที่จะได้เป็นเจ้าภาพ เทศน์ธรรมตำนานวัดพระแก้วดอนเต้า เดชพระคุณ Bhagavā. te yathākamupadesanti pacchānītvā. So bhagavā seyyathīdha pacchime yāme. dukkhanirodho ariyasaccanti. Tathāpatti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi, athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yadañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Koṇḍañño bhaddiyo cātumahārājikānañca saddamanussāvesuṃ. Cātumahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Pativattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Na tena kālena tena muhuttena yāva brahmalokā jato na buddhacci ayañca dasasahassī brahmano uḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho aññāsi vudhanaṃ vudhanesi aññāsi vattabbo voṭṭheyyo aññāsi vattabbo voṭṭhayyoti. Iti hidaṃ āyasmato mātanyassa aññāto taññodhameva nāmaṃ sīhitaṃ vācātappavaḍḍhanasuttaṃ. Koṇḍañño bhaddiyo vappo mahānāmo sahassāsi ete pañca mahātherā pañcavaggīti vuccare. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe ปี วันนั้นตรงกันวันพระวันวิสาขปุณณมี สร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใส เพราะฉันจะไปไหว้พระ สร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใส เพราะฉันจะไปไหว้พระ วันนี้วันวิสาขะ ฉันจะไปไหว้พระปฐมเจดีย์ เชิดชูบูชาองค์พระศาสดาข้าอัญชลี ดับขันธ์ปรินิพพานไปนานแสนนาน 2,000 กว่าปี วันเพ็ญปีมะเส็งเดือน 6 เริ่มพุทธศกนับว่าเป็น 1 ปี วันนั้นตรงกันวันพระวันวิสาขปุณณมี สร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใส เพราะฉันจะไปไหว้พระ สร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใส เพราะฉันจะไปไหว้พระ